Du skal ikke slukke til. You push my friend. You push my friend. You hit my girlfriend. You hit my girlfriend. Hvad siger du, din brille? Maybe you need to be pregnant, you fat man. Puta. Kom nu. Why don't you shut up, you stupid? Kom nu. Jeg kan sgu da ikke komme op. No. Habla español. No, English. English only. Efter få minutter beslutter politiet at lade begge parter gå hver til sit. Og både bryggeveninderne og det spanske par slipper for videre tiltale.